السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم فيديو جديد غادي يكون التصحيح ديال الامتحان الوطني الموحد البكالوريا الدورة العادية ديال 2018، مسلك العلوم الاقتصادية. Donc غادي نبداو على بركة الله. عندنا le premier dossier. Donc غنبداو le dossier numéro 1, les travaux de fin d'exercice. La société Cyclomec, installée à Meknes, est spécialisée dans la commercialisation de bicyclettes, des accessoires et de vêtements pour cyclistes. Pour la réalisation de certains travaux d'inventaire relatifs à l'exercice 2017, le service comptable met à votre disposition les documents et informations ci-après. عندنا les stocks, donc extrait du grand livre au 31-12-2017. On a la variation de stock, un stock initial qui est le 1er janvier 2017 و 489,000 و stock final اللي كان عندنا في 31/12/2017 هو 625، و la variation de stock خرجتنا un solde créditeur ديال 136,000. Autre information, au 31-12-2016, le stock de marchandises avait fait l'objet d'une provision de 80 000 dirhams. Au 31-12-2017, le stock de marchandises pourrait subir une dépréciation de 20%. Ça veut dire غنحسبوا عليه la provision ديال 20%. عندنا une dépréciation de 20%. On a aussi des informations par rapport au TVP. Donc, on a des TVP au nombre de 600. Prix d'achat unitaire 520, provision اللي كانت عندنا عام اللي فات هي 7200، و le cours اللي عندنا في الاخر د العام ديال 2017 هو 540. تباعوا، donc عملنا une cession des titres le 20-12-2017. L'avis de crédit bancaire relative à la cession de 250 actions au prix unitaire de 550 dirhams non enregistré. Donc هنايا ملي كيقول لك non enregistré, ça veut dire automatiquement غادي يطلبوا لنا في travail à faire اننا ندوزو l'écriture. Donc عندنا les frais, les commissions hors taxe هما 2000 dirhams, TVA ديالهم 10%. Donc غادي sûrement غادي يطلبوا لنا اننا ندوزو l'écriture ديالها. وعندنا l'état des créances. Donc on a deux clients, Ali et Rita. Le premier client, il est insolvable و الثاني, donc Rita, l'entreprise pense récupérer 60% de la créance. Donc, on a le premier travail à faire, donner la signification du solde du compte 6114, variation de stock de marchandises. Donc خصنا نشرحو، نجاوبو شنو هي المعنى ديالها، يعني واش stockage ولا déstockage. Donc غادي نرجعو l'exercice. Donc في stock عندنا un stock initial اللي كان 489,000 و stock final جانا 625,000، وعندنا la variation, elle est un solde créditeur. قلنا عندنا le solde خرجنا créditeur 136,000. Donc la variation ديال stock فاش كتخرجنا في ال solde créditeur, ça veut dire que عندنا un stockage. فاش كيخرجنا في ال débit, ça veut dire déstockage. علاش؟ حيت شنو اصلا كان عندي واحد le solde initial اللي هو صغير، le stock initial صغير على le stock final, ça veut dire que تزاد لي في stock زاد عمر ماشي خوا. Donc عندي الشرح ديالها تكون هي stockage, signification ديالها stockage. Deuxième travail à faire, la petit b, on a reconstitué l'écriture de régularisation du stock de marchandises passée au 31-12-2017. Donc, on a l'annulation du stock initial et la constatation du stock final. هادو les écritures اللي كيتسموا l'écriture de régularisation de stock. Donc هنايا في الحاله ديالنا عندنا هي la constatation ديال stock final de marchandises واللي باقي ما باينش. Donc غادي نعملو marchandises مع variation de stock de marchandises 625. غطلع لنا ال marchandises déjà عباره عن stock، وال contrepartie ديالها اللي كندوزو في ال journal هي la variation de stock de marchandises, les comptes 3111 و 6114 ب le montant اللي عطاوه لنا في 31-12-2017، 625000، 625000. Libellé هي constatation du stock final des marchandises. السؤال اللي موراه، donc انا حاولت نعملو من، donc كتبتهم احسن ما نكتبهم بيدي، donc طبعتهم هكذا غادي يجيو اسهل وواضحين اكثر. Donc pour la régularisation des provisions de stock، شنو كانوا قالوا لنا؟ نرجعوا بعدا l'énoncé. Donc قالوا لنا. Le stock de marchandises avait fait l'objet d'une provision ديال 80,000. Donc هذيك la provision ديال 80,000 ديال العام اللي فات، شنو خصنا نعملو لها؟ خصنا نانوليوها، نعملو لها la reprise، حيت صافي ما بقاتش، هذيك ديال العام اللي فات. وفي هذا العام، au 31 12 2017, le stock de marchandises pourrait subir une dépréciation de 20%. يعني خصنا نحسبوا له 20% من هذاك le stock اللي عملنا la constatation, stock final ديال 625، خصنا نحسبوا له 20% ديالو. Donc غادي نجي نعمل 625 fois 0,2 هي 125. Donc غندوز une provision pour dépréciation des marchandises ديال 125,000. شوفوا ensemble les écritures. Donc ها هما عندنا annulation de la provision du stock initial des marchandises اللي كانت عندي عام اللي فات، اللي دوزتها ديال 80,000. غادي نعمل la reprise باش كتزول، كتانولا. كندوز l'écriture فيها provision pour dépréciation des marchandises reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant, les comptes 3911, 7196. Annulation de la provision du stock initial des marchandises. واحد النصيحه، donc خصكم تعملوا، حاولوا maximum تعمروا ال numéro de compte وتعملوا libellé و les montants، كلشي، يعني l'écriture تكون complète باش كتديو la note complète، لان كل حاجه كتنوطا بوحديتها. يعني في السلم التنقيط اللي كيكون عند المصحح، كل حاجه عندها مثلا 0.25. Donc حاولوا تكتبوا ال maximum d'informations، يعني تعمروا l'écriture كامله، ما تخليوش les numéros de compte خاويين اولا ما تكتبوش libellé, et cetera. Donc عندنا قلنا la provision مع la reprise ب 80,000، وهذه اللي حسبنا 125,000 هي la provision جديده اللي هي 20% من le stock. Dotation d'exploitation ou provision pour dépréciation de l'actif circulant, provision pour dépréciation des marchandises. Donc عندي 6196 مع 3911. Constatation de la provision du stock final des marchandises. Donc سالينا la première question اللي كانت فيها la régularisation ديال les stocks. Donc غندوزو la deuxième question. Passer toutes les écritures de régularisation relatives aux titres et valeurs de placement et justifier par les calculs le résultat de cession. Donc غادي ندوزو toutes les écritures اللي غادي يبانو لنا nécessaires وغادي نحسبوا le résultat de cession. Donc وصلنا TVP. عندنا le nombre ديال TVP هو 600, prix d'achat unitaire 520, les provisions اللي كانت مدوزه عندي في 2016 هي 7200، و le cours في الاخر العام هو 540. عندنا une cession, donc عندنا l'avis de crédit bancaire numéro 22 554 relatif à la cession de 250 actions au prix unitaire de 550 dirhams non enregistré. Donc هنايا غادي خصنا ندوزو l'écriture de cession, mentionne des commissions hors taxe de 2000 dirhams et la TVA de 10%. Donc عندي اول حاجه اللي خصني نعمل هنايا في ال travail à faire، طلبونا ندوزو les écritures relatives au TVP. Donc خصنا ندوزو اي écriture باتنا nécessaire. Première écriture هي غنشوف le cours في 2017 هو 540 و le prix d'achat unitaire 520. Donc هنايا ما بقاش عندي الغايه انني ندوز une provision، ما بقاش عندي les provisions لان le cours طلع، ما عنديش خساره. Donc خصني annuler la provision اللي كانت عندي ديال 7200، خصني نعمل la reprise. هذه اول حاجه، اول écriture. الحاجه الثانيه هي l'écriture de cession. Donc اول حاجه خصني نشوف واش عندي produit net sur cession des TVP ولا charge nette. غادي نشوف le prix de vente. Donc le prix de vente هو 550 درهم و le prix d'achat هو 520 درهم. Ce qui fait que le prix de vente est supérieur au prix d'achat. Donc il y a un produit، ربحت ماشي خسرت. Donc غادي يكون عندي un produit و غادي يكونوا عندي banque, service bancaire et TVA récupérable sur charge, etc. Donc غادي نشوفوا ensemble l'écriture. هادو هما les deux écritures اللي غادي يكونوا عندنا في les TVP، وغندوزو من بعد les créances clients. Donc voilà l'écriture ديال les TVP. Donc عندي les TVP، شحال الثمن ديالهم؟ شحال la valeur ديالهم؟ هي كيفاش كنحسبوها؟ 250 fois le prix d'achat. Donc 250 fois 520. Donc غادي نعملو 250 fois 520 تعطينا 130,000. هذا pour les TVP. Le produit de cession, شنو غادي يكون عندي؟ شحال ربحت؟ Donc عندي le prix de vente هو 550 moins 520 fois le nombre. شحال بعت؟ 250. هو le produit de cession هو 7500. Donc نرجعو l'écriture. Donc عندي بنك، لان الفلوس ملي بعت دخلتهم ندخلو للبنك، خلص des commissions غندوزهم في service bancaire، هما عطاونا ال montant ديالهم هي 2000 درهم. غنحسبوا عليهم 10% ديال TVA, état TVA récupérable sur charges هي 200. Le produit net de cession هو اللي حسبنا، قلنا 550 ناقص 520 وغنضربها في 250 هي 7500. و le TVP يعني هي la valeur ديالهم، قيم شحال شريتهم، يعني هنايا كندوزو le prix d'achat global. Donc 250 fois 500 و fois 520، شحال شريتهم؟ Voilà, 520 fois 520 هي 130,000. Donc كنعمل هادي زائد هادي وكنقص منها 2000 زائد 200 باش كيخرجني 135 و 300. هذا هو اللي غادي يدخل لي في la banque باش كتكون عندي la partie double. Donc هادو كيساوي لنا هادو. تنساوش les numéros de compte. Donc اللي ما حافظش les numéros de compte، هما كيعطيوهم لكم في un extrait du plan comptable. Donc la page, les deux pages الاخرانيين ديال l'examen كاينين tous les comptes nécessaires اللي غادي تحتاجوهم pour les exercices اللي عندكم. Donc هنايا غن annuler اللي قلنا، نعملو la reprise ديال la provision اللي كانت عندي العام اللي فات ديال 7200، حيت il n'est plus fondée. Le cours في 2017 طلع، يعني ما بقاش عندي الخساره، ما بقاش عندي علاش نخلي داك la provision. Je dois faire une reprise ديال 7200. هادو هما les deux écritures في les TVP. وغادي ندوزو دابا نشوفو les créances. Donc pour les créances clients، عندي TVA عطاوها لي 20%، هي مكتوبه تما entre parenthèses. عندي علي وغيتا. Donc pour علي، la créance TTC ديالو هي 98,400، وكنت دوزت واحد la provision في 2016 ديال 40,000 درهم. C'est un client insolvable. Insolvable, c'est-à-dire صافي ما غاديش يبقى، ما غيخلصناش tout simplement. Donc خسرنا معاه فلوس ديالنا. Donc غيتا 69,600 هي la créance ديال la TTC، وما كانش عندها la provision العام اللي فات، يعني اول مره اللي غادي ندوزو la provision. Donc l'entreprise pense récupérer 60% de la créance. غادي نرجعو غير 60% وغادي نخسرو 40%. Donc غادي ندوزو la provision ديال 40%، وخصنا نعملو لها le reclassement، يعني ما تبقاش client normal، غادي ترجع عندنا في client douteux et litigieux. Donc غادي نبدا اول حاجه نحسب provision غيتا. Donc déjà خصني نخرج نرجع هادي hors taxe. Donc غادي نشبر، غادي نقسم 69 600 تقسيم 1.2. هي 58,000. Donc هذه هي la créance hors taxe ديالها. Donc on pense récupérer 60%. Donc شحال غادي نخسرو؟ 40%. غادي نضربوها في 0,4. Donc غادي نخسرو معاها ولا غادي la provision اللي غادي ندوزوها هي هادي fois 0,4 تعطينا 23,200. هادشي pour ريتا. نشوفو l'écriture اللي خصنا ندوزو pour ريتا. Donc عندي اول حاجه اللي خصني نعمل هي ال reclassement ديالها. Donc ديك 69,600 ما تبقاش ندوزها عندي في le compte client normal 34 21، mais غادي ترجع عندي ندوزها في 34 24، يعني client douteux ou litigieux. Donc هذا كيتسمى le reclassement de la créance sur client ريتا. كندوزوها ب le montant TTC bien sûr. هنايا غادي ندوزو la provision اللي حسبنا ديال 23,200. Donc dotation en provision pour dépréciation de l'actif circulant. هنايا provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés و le montant ديال 23200 اللي حسبناه. دابا غادي ندوزو نشوفو pour le client علي. Donc علي قلنا il est insolvable. خصنا annuler donc la provision ديال العام اللي فات ديال 40 000. L'écriture ديال la reprise de 40 000 ها هي. Donc غادي ندوزو هنايا provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés, reprise sur provision pour dépréciation de clients de l'actif circulant ب 40 000. C'est la reprise de l'exercice 2017. Et puis هذيك la perte ديالنا، خساره ديال الفلوس اللي ما غاديش نقدروا نريكوبيروهم، كيفاش غادي ندوزوهم؟ Donc كندوزو client douteux litigieux, le montant total ديال 89 98400. Perte sur créance irrécouvrable هو le montant hors taxe, donc هي 98 و400 تقسم 1.2 هي 82,000، و TVA ديالها هي 16 و400، كنضربوها في 20% هي 16 و400. Voilà, état TVA facturée. Si كنا دوزينها donc في الكريدي، غادي انوليوها، غادي تطلع لنا ال débit. État TVA facturée مع perte sur créance irrécouvrable, le compte 6182. Donc هنايا غادي نكونوا سالينا la partie concernant les provisions. في هاد la partie ديال الفيديو غادي نوقفوا حد les provisions، غنوقفوا حد هنايا. Donc la vidéo prochaine غادي نخدموا فيها la partie concernant les amortissements. نتمنى ان الفيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك و like الى عجبتكم la vidéo. الا كانوا عندكم des remarques ou des questions, n'hésitez pas à les laisser en commentaire، وان شاء الله غادي نحاول نجاوب على الجميع. شكرا، مع السلامه.